Dankscheen. Good morning. Good morning. Ekj säd to miene kjlanste Kjint fruach vondoag, es daut dan, wan ekj enschlopen doo en Kjoakj vondoag? Dee sent noch meed von jistren, soo sea schwam. Soo, wan jie vondoag enschlopen doonen, ekj woa daut nich jäajen junt hoolen. Corny, dee schlapt doa aul, dee moakt sikj reed. Jo, soo, aus wie deeden reed moaken fa dis tournament, dis game, wie deeden, han sea väl Volleyball jespält un jepracticed. Un aus ekj reed moaken deed fa dis message, dan docht ekj een bät aun daut Paulus rät doavon, von athletes, von soone waut de Baul spälen doonen, ooda racen doonen, soone waut de Sport spälen doonen, woo see dee practicen doonen. Soo, ekj well vondoag een bät von daut räden un waut ons eenjemol hoolen deit von fein Baul spälen ooda von fein dis Race rannen. Wäajen Paulus sajcht, wie doonen aula dis Race rannen. Jieda eena, waut en dise Welt nenjebuaren es, dee rant eene Race, doa es eene Race to rannen. Un de question es, woone Race deist du rannen, ooda wua rannst du han? Soo, wie woaren en 1. Korinta 9 sennen, daut mieeschte vondoag. Un oba, ea wie daut doonen, wäa es aul dit Joa aul en Vacation jefoaren? Ooh, sea väl. Okay. Wäa well noch dit Joa? Oh, dee haud aul Haunt oppjehowen. Tweemol? Okay. Soo, wan wie fa Vacation foaren, dan doo wie sea opppacken, nich? Un latst ekj un miene Mumkje, wie räden von, waut jeit scheena, opppacken ooda utpacken? Ekj weet nich, nä. Wesse jlikj jeit daut scheena opppacken, wäajen dee freien sikj toom wajchfoaren. Un wesse jlikj jeit daut veleicht uk scheen utpacken, wäajen nu sie wie trigj, nu sie wie wada tus. Ekj weet nich, nä. Wesse sajen jo to eene, wesse dan to aundre. Soo, wan wie derch daut Läwen gonen doonen, dan doo wie opppacken. Soo, wan wie jebuaren sent, ieescht een kjlienet Kjint sent, dan doo wie aunfangen opptopacken. Un wan ekj fa Vacation foaren doo ooda traveling doo fa Oabeit, ekj sie noch väl bie Airports jewast. Un een Dinkj waut ekj noticen doo, wan ekj bie een Airport sie, es, wesse Menschen, dee han väl to väl. Soo aus dise. Un daut es een Doont, oba dee strugglen met daut. Un besonda wan ekj Famieljes seenen doo, waut kjliene Kjinja han, de Mumkje un de Omkje, dee sent gaunz voll. Un dan de Kjinja, dee schlapen hinjaraun un dee proowen met äare Henj daut aula to droagen un de Kjinja, dee roaren un dee sent hungrich ooda waut emma, ekj weet nich, nä, sent meed von Vacation. Daut jeit veleicht met, daut ons noch mol jeit, wan wie tus sent, dan fält ons noch een Vacation toom vereiwen, wan wie sent aun Vacation jewast. Oba dee han een Deel toom metdroagen. Un ekj well een kjlien bät räden von dise Reis, waut wie rannen doonen. Wan wie oppwaussen doonen, dan fang wie aula aun opptopacken. Un ekj well junt sajen, woo. Soo, aus ekj ieescht een kjlienet Kjint wia un aunfunk no School to gonen, dan funk wie aun to bullying. Soo, Menschen deeden Fun moaken von mie. Un wesse bodat daut veleicht mea aus aundre, oba daut passieet to een Deel Menschen, nich? Un soo, dit es mien suitcase, met waut ekj jebuaren wia, ooda waut emma, mien Hoat veleicht, kjenn wie sajen. Un dan, wan doa waut passieren deed to mie, waut mie wee deed, dan fa mie een Dinkj es veleicht, dee deeden Fun moaken von mie, bullying opp Enjlisch sajen see daut. Soo dan, daut deed mie wee, un dan deed ekj dit hia soo nenlajen. Un dan lota aus ekj oppwaussen deed, dan deed ekj stälen. Ekj doo nich leicht stälen, oba ekj weet daut eemol, daut ekj deed stälen. Un well, ekj well junt daut met sajen, ekj deed dan aul schaufen, ekj wia aul 16 Joa oolt. Un dan, ekj deed nie nich stälen, nich, wäajen daut wia een grootet Dinkj fa mie. Miene Elren hauden mie daut jelieet, nich stälen. Oba doa wia een Dach, wua ekj stälen deed. Un ekj haud jedrunken. Mie jinkj daut scheen un ekj docht soo, ekj wia een cool person. Ekj wia een sea, ekj wull mie een Nomen moaken, nich? Un soo, ekj fua no miene Oabeit de Nacht, dan met een Kruck, ladje Kruck, dan schlikj ekj mie unja de Tun, dan deed ekj mie de voll Diesel schälen loten, un dan trigj en Truck nenn, dan haud ekj Diesel jestält. Un ekj weet nich, nä, aus mie daut nich waut een bät jebodat haud dan. Ekj jleew nich, daut mie daut dan deed. But anyway, ekj docht soo, nu wia ekj pretty bad. I mean, nu wull ekj een Nomen moaken. Un dän näakjsten Dach, I mean, nich bloos daut, I mean, dee hauden doa soo speed bumps jemoakt bie de Trailer Park, wua doa soo bie PJ un Lotrel Trailer Park, un dan de Nacht, dan deed ekj daut Diesel doa utjeeten opp de speed bumps, wäajen dee säden to mie, daut wan ekj daut deed, dan wudden de speed bumps veschmelten, dan boolt wudden dee fuat sennen, wäajen wie aus Jugend, ons narkt daut ea noch sea, daut dee doa hauden Toppes jemoakt, daut wie doa nich kunnen soo bosich derchfoaren mea. Un dan säd ekj miene Frind daut aula. Jo, daut hab ekj jedonen. Wäa haft doa waut aunjegoten? Jo, daut hab ekj jedonen. Anyway, Mondach dan fua ekj daut äwareen moaken met miene Wieet, oba daut wia nich de Ieejna von de Company. So, ekj feeld mie soo, jo, ekj haud mien Poat jedonen. Ekj haud de Box jecheckt. Un, oba ekj deed dit hinein. Un et es noch schwoa. Un soo es daut derch daut Läwen, wan eena oppwaussen deit, daut eena mea un mea en eenem sien Backpack nenn. Daut es bloos, woo wie Menschen sent. Na? Soo. Alright, so dan, aus ekj uk rom deeselwje Tiet, dan goa ekj unja een Brei un finj ekj doa een Buak, Pornography Buak. Un dan schlap ekj mie daut opp. Daut wia een sea schwoaret, oba dee es met Klanda un dän kunn ekj met hinja miene Wanikj vestäakjen, hinja mien Hamd, daut kaun kjeena seenen, nich. Daut es een schwoatet Package, oba daut es een schwoaret Package. Dan dree ekj mie daut met. Un dan into mien befriedet Läwen uk, nich. Un dan, waut es doa noch? Oh, aul miene aundre Sinden, waut ekj hab, waut emma daut dan es, doll woaren un aufjenstich sennen un pludren, ooda waut emma daut es. Daut sent miene aundre Sinden, waut ekj metdroagen doo. Un dan, dit sent aul miene Hab un Goot, waut ekj hab, ooda aul miene Sorjen, waut ekj hab, mien Hus, mien Foatieja, un schmocka Truck, un soo, ekj ran dis Race. Ekj doo met krom gonen, oba ekj hab een frintlichet Jesecht, un dan Menschen mie froagen dan, waut deit et? Ekj foa no de Kjoakj jieda Wäakj, deit fein. Waut deit et? Fein, bloos met Druck. Un see froagen, how are you? Waut saj wie? Fine. Just busy. Just a little busy. We're in a busy season. But we're fine. I'm doing great. Un ekj foa no de Kjoakj jieda Wäakj. So Paulus sajcht hia soo en 1. Korinta 9, Varsch 24. Ekj woa daut hia soo äwaläsen un veleicht kjennen see daut doa aun de Waunt aundoonen. Sajcht, weetst du nich, daut jieda eena von ons deit een Race rannen? Oba bloos eena woat jewennen. Bloos eena woat dän Pries kjrieen. Dan sajcht hee soo, ran, daut du jewennen deist. Ran, soo aus du woascht jewennen. Un de Froag es, waut woa wie jewennen? Fa mie, well, mie jankat dit daut mieeschte veleicht to jewennen. Daut Launt, daut Kjinja, ekj weet nich, nä. Ekj hool daut sea, sea dicht bie. Noch een Dinkj, waut ekj well jewennen un waut wie Menschen foaken wellen jewennen, es goot aunjeseenen sennen von onse Menschen, nich? Wie wellen no de Kjoakj foaren jieda Wäakj, soo daut wie sent feine Kjoakjfoara, wie sent feina Mensch. Un wan wie kjikjen daut, dan doo wie ons fein oppstalen, nich? Oba ekj kaun daut nich seenen. Oba ekj droo disen noch emol met, un daut es de schwoaste fa mie weens. Oba dan hia soo, hia sent noch de Dinja, waut ekj ieescht emol jedonen hab, nich? Veleicht Relationships, veleicht miene Elren, oba daut es uk noch schwoa. Oba ekj weet daut nich mol, daut ekj dee metdroagen doo. Jeit aula fein, oba daut es sea, sea schwoa. Soo, wie rannen aula dise Race. Un woo jleew jie, woo doo ekj rannen? Fein? Sie ekj sea bosich? Kom ekj bosich wieda? Eena sajcht nä, de aundre weet noch nich. Nich sea fein, nich? Oba jie kjennen dit nich seenen, waut mien Läwen bennen es. Dit es woo väl wie weeten doonen von Menschen äa Läwen opp iernst, waut doa aunjeit. Aul dit jeit aun en onse Läwes, foaken, bäta mea aus aundre, oba wie kjennen daut nich seenen. Soo, es dit wua wie, es dit daut wie ons befrieen, es dit daut wie oppwaussen, wan wie kjlanda sent, wäajen dee hab ekj hia aula hinjen. Un es dit daut wie ons befrieen un wie sent vebroakne Menschen. Daut es bloos, woo wie jebuaren sent. Wie sent broken people un wie haben Relationships, waut doa twei sent. Wie strugglen aula met veschiednet. Un dan, woo, krakjt soo aus ekj säd, de Menschen bie de Airport. Dee Lied bie de Airport, waut doa soo väl Dinja haben. Dree Kjinja, waut emma daut es, un aul dee Luschen. Un dan motten see seenen, bat dän Gate komen, bat dee un dee Klockentiet, ea de Däa too jeit. Un dan spooden dee sikj. Eenjemol sitt eena opp de Airport, dee rant soo dit. Un de Kjinja, dee motten seenen, hinjaraun to komen. Soo es daut, woo wie dan läwen. Soo, wie Mana, wie droagen dit no de Oabeit. Un soo, wan somebody bie de Oabeit veleicht waut sajen deit, daut nich gaunz krakjt soo rajcht jeit, aus wie wellen haben, oh, dan woa wie doll, sent vedrisslich. Wuarom? Wie sent meed, wie sent belot. Un dan foa wie no Hus. Un dan moakt jie veleicht, waut saj ekj, woo jinkj daut, ooda woo deed daut, ooda dee haft veleicht nich waut jedonen, waut wie haben jedocht, waut dee sull doonen, ooda waut emma. Oh, dan kjemt daut rut. Un dan moakt jie denkjen veleicht soo, waut hab ekj jedonen? Okay, all right, I don't know. Wuarom? Wäajen wie sent meed. Wie droagen dit. Kjeena kaun daut seenen. Un soo aus ekj aul säd, wie weeten daut nich mol, daut wie daut droagen doonen. Un dan, näakjstet Mol, dan hab wie Kjinja, nä? Ekj well junt met vetalen, waut ekj hia schon mol deed. Un ekj schäm mie doamet. Oba ekj wia vedrisslich. Ekj deed nich jlikj doll woaren, butalich. Ekj wudd nich dän Desch doonen, ooda soo waut. Oba hia bennen, oh, ekj wia eenjemol sea vedrisslich. Un wan de Kjinja nich gaunz rajcht deeden enne Kjoakj, you know, wie hauden ons aul jespoot, toom enne Kjoakj komen. Wie kjeemen aul soo oft reed. Un eenjemol noch meist krakjt de Kjinja soo waut un foadich nenn. Un dan wan enne Kjoakj bennen, ekj weet daut noch sea kloa, especially met ons elsta Jung, aus dee kjlien wia. Ekj jinkj rut met dee, oba waut Menschen nich seenen kunnen, es woo sea ekj dee de Oarm aunpacken deed. Too sea, wäajen mie deed daut leet, waut ekj deed. Kunn kjeena seenen, nich, nä? Oba ekj wia soo doll vedrisslich. Un daut es kjeen Wunda. Dise Loten, ekj sie nich soo stoakj aus daut Loten, daut, dee sent bloos ladich. Un dan wada eemol, aus ekj no Hus kjeem von de Staut. Dit es aula ea ekj wada jebuaren wia. Dan wia wie bie Hibbett Sports un koften wie ons doa waut un daut wia aun Sindach, daut wie noch mol Staut foaren, un ekj meist bat Meddach wia ekj een poa Stunden wia enne Staut jewast, dan feeld ekj emma vedrisslich, nu well wie mol no Hus, nu well wie mol veriewen foaren ooda waut emma. Un dan opp dän Wajch no Hus, dan de Kjinja deeden nich gaunz rajcht, ekj weet nich mea waut daut wia. Oh no, daut wia, aus wie en Foatich nenn krupen doonen. Du weetst daut, daut Kjinja dieren bloos lenja aus mie daut dieet, Foatich nenn krupen, nä? Oba de Seatbelts es aula aunjebuckelt sent, aules. Anyway, ekj deed eent soo dit. Bam. Onse een, dee haud daut nich, daut wia nich, dee haud daut nich earned. Dee haud daut nich, ekj haud nich sult. Un mie boadad daut sea, daut ekj daut jedonen haud. Oba daut es woo dise Dinja ons affecten doonen. De Dinja, waut eena veleicht jedocht haft, waut eena aul äwa es, von School gonen ooda waut emma, dee sent hia noch emma bennen. Soo, oba een Dach, dan hia wada goode Norecht fa ons selfst, nich? Een Dach, fa mie 2017, dan wia ekj foadich met soo steit draun. Un jeef ekj mien Läwen no Jesus. Un soo steit fuaz miene Sinden aula vejäft. Aul mien Hab un Goot, daut es nu, ekj hool nu nich faust aun daut. Eenjemol doo ekj noch to sea, oba daut es nu aula doa soo wäajen mien Welt, fa waut ekj läwen doo, de Reis, no waut ekj well jewennen, daut es doa soo. Un soo nu es mie daut nuscht nich mea important un miene Sinden sent fuat. Dise Tausch voll Sinden, dee sent fuat. Goot, nu saul daut aula leicht sennen, nich? Waut hab ekj vejäten, ooda waut kaun sennen? Sie ekj reed toom rannen, woa ekj fein rannen? Ekj kaun noch dise, waut kjeena weeten deit. Un dit es waut ons sea väl aus Christen, dise un dise, waut ons trippen deit. De Fient, dee kaun sien Foot ver ons, wan wie rannen doonen, wan wie dise metdroagen doonen. Soo, dit es de Trust, waut ekj veloaren hab von miene Mumkje. De Pornography Buak, waut ekj lang trigj mol met strugglen deed un ekj noch emma bat in a marriage nenn met strugglen deed, waut kjeena wist. Oba miene Mumkje, de Mumkjes, dee weeten daut, wan doa waut nich gaunz rajcht es. Wan daut nich rein es, wan daut nich eent to eent es, wan doa aundre Menschen tweschen sent von onse Leew, waut wie haben, daut kjennen dee feelen. Un daut wia dit. Soo, Jesus haft mie dit vejäft. Ekj feel mie soo veleicht, ekj wist daut nich mol, daut ekj daut metdroagen deed. Oba dan kjrieech eena de Heilje Jeist, nich? Un de Heilje Jeist, dee deed sea boolt aun disen pullen. Ah, et es Tiet om dit loosloten. Soo dan, aus ekj deed met miene Fru äwareen moaken, dan haud de Fient kjeene Pull aun mie mea. Aun daut weens nich. Aun daut nich. Nu sie ekj frie von aul daut. Ekj feel mie soo väl leichta. Ekj kaun nu aul bosja rannen un ekj kaun wieda hupsen. Un ekj jleew, aules jeit fein. Oba de Heilje Jeist es doawäajen en mie bennen, nich? Un dee schauft ons. Dee lat ons nich doch, wua wie sent. Wäajen dise gaunze Reis, wie woaren emma leichta un emma bäta, waut wie Jesus ieescht bejäajnen woaren. Un soo, aus ekj lieren doo un aus ekj de Bibel läsen doo un aus ekj no Kjoakj foaren doo. Un ekj well junt sajen, wan eena ieescht wada jebuaren es, dan fangt eena aun to rannen. Dan woat eena daut en, eena haft de oajchte Reis oppjesent, ieescht emol. Nu daut eena bie disen Desch opp sent, un nu well ekj doa han reisen. Okay. Goot. Nu sie ekj aun dise Team. Nu moakt daut opp eemol aula Senn. Dan gonen onse jeistelje Uagen op. De Reisasch, dee rannen opp eemol dise Wajch nu, enne Städ dise Wajch, wua aule aundre han reisen doonen. Nu rannen wie dise Wajch. Ieescht emol dan fua wie no Kjoakj, wäajen daut wia dise Checkbox, wua wie musten checken. Un ekj well han, Menschen sellen schmock kjikjen no mie. Ekj well han, Menschen sellen mie jlikjen. Oh, daut es een feina Kjoakjenfoara, soo. Daut es wäajen waut ekj ieescht emol deed no Kjoakj foaren. Nu opp eemol, oh, nu es dit miene Famielje. Nu es dit mien Kjarpa. Nu foa ekj no Kjoakj wäajen wie wellen aus Christen toopkomen un priesen to dee, waut mie jerat haft. Nu meent Kjoakj gaunz waut aundret aus daut ea deed. Ooda onse Kjinja, nich? Ieescht emol dan, ooda befriedet Läwen, ekj well doa aunfangen. Ekj well mie befrieen, wäajen daut woat dit fixen. Woa ekj dit nich mea brucken. Dan befrie ekj mie un dit blift oba bie mie. Dit deit daut nich fixen, dit deit mie nich fixen. Un dan doo ekj mie befrieen, bloos wäajen ekj jleew, daut es waut daut moakt, nich? Daut es waut wie doonen. Ons taufen loten, dan ons befrieen. Oba wan eenem siene Uagen nich sent opjegonen, wan hee ieescht eemol haft de befriedet Läwen experience, waut Gott fa ons haft, de eent to eent, de true, pure relationship. Oh man, nu meent daut befriedet Läwen waut aundret. Nu weet ekj daut, daut de befriedet Läwen, waut wie hia en dise Welt kjennen han, wan daut een Un goode Jemeenschoft es, nu kaun ekj een kjlien bät spieren, woo de Kjast woat sennen, waut doa komen deit. Daut es fa waut daut befriede Läwen hia nu es. Wie haben nu een Partner, wua wie kjennen toop met disen Reis rannen. Un daut es een sea, sea goodet Dinkj. Oba daut es nu bloos een Schauten von daut befriede Läwen, wan de Bridegroom ieescht woat komen, ons metnämen. En Genesis, doa rät daut von de ieeschte Kjast. Un dan en Revelations, de latste Chapter, doa rät daut von de latste Kjast, waut doa noch komen deit. Soo, nu meent daut befriede Läwen waut aundret aus ea meent deed. Dan hab ekj Kjinja. Ekj saj mau dan, miene Kjinja bloos, well, daut es bloos, wie haben Kjinja, daut es bloos waut et es, daut es de purpose, toom Kjinja haben. Nu opp eemol, oh, nu doo wie Kjrich aunreeden. Nu doo wie kjliene Kjinjakjes haben, nu doo wie dee oppwaussen, daut dee woaren Mana Gottes sennen un Frues, waut doa de Kjinja lieren doonen von Gott. Un nu doo wie Licht en de Welt nenbrinjen. Un toom dis Kjrich fechten, waut wie fechten doonen. Un toom met ons toop rannen. Toom mea Christen moaken. Nu seenen wie daut aundasch. Krakjt soo aus Paulus hia soo sajen deit, Varsch 26, sajcht hee: Nu ran ekj met een purpose. Jieda Staup, waut ekj doo, haft nu een purpose. Nu sent onse jeistelje Uagen op. Nu kjenn wie seenen, wuawäajen wie befrieen doonen, wuawäajen wie no Kjoakj foaren doonen, wuawäajen wie läwen doonen, wuawäajen wie no Oabeit foaren doonen, wuawäajen wie onse Feet von de Bad rut doonen jieda Dach. Oh man, ekj sie Poat von eene groote Jeschicht. Wie sent Poat von een grootet, grootet Army. Groote Kjrich, jeistelje Kjrich, wua wie met schaufen doonen. Soo, jieda, aules waut wie doonen, dis Reis waut wie rannen doonen, haft nu purpose. Dan sajcht Paul doa lota: I'm not just shadowboxing. Daut meent, ekj doo nich mea mie soo doonen, aus ekj een Christ sie. Ekj doo nich mea shadowboxing, daut es wan ekj kjikj bloos doa no, daut es soo wan ekj sit daut, un ekj sit bloos met pretending daut, oba nich opp iernst fechten. Nu jo, nu sent onse Uagen op, nu doo wie Kjrich fechten. Nu hab wie hia oppjesent, okay, dis Reis well ekj reisen. Nu doo wie nich mea pretending. Nu doo wie nich mea bloos om Sindachsmorjes eene Stund en de Kjoakj bennen sitten, oba iernst krakjt doonen waut wie wellen doonen. Nu haft daut aula een purpose. Soo, wie rannen hia nu. Un dit es een Dinkj, dit es daut latste Dinkj. Un dit well ekj han, daut dit saul met je ons waut lieren. Wäajen, ekj hab aul Bieekja jeläst äwa dit. Un daut es, woo wie kjennen met schaufen met onse Vebräakjnis, waut wie han. Soo, Gott haft ons de Sinden vejäft. Hee haft ons een nieet Licht jejäft, eene niee Welt, waut wie nu seenen kjennen. Wie wellen nu disen Wajch rannen. Oba weetst waut, wie haben noch waut, waut wie motten selfst met schaufen. Gott haft ons aule Sinden vejäft. Oba dise Dinja, waut ekj hia metdroagen doo, doa mott ekj noch waut met doonen. Un wan jie miene earlier messages han jehieet, ekj räd väl von ons hanjäwen, surrender. Un dit es schwoa fa ons aus Menschen to doonen. Un daut es dit. Soo, wie seenen, daut schwoate Package, waut ekj haud, daut wia uk soo daut. Dit wia tweschen mie un miene Mumkje, nich tweschen mie un Gott. I mean, Gott haft mie vejäft. Oba dit wia tweschen mie un miene Mumkje. Un wan ekj daut ieescht doa fa een Licht brinj un met schaufen, dan sie ekj frie. Dan opp eemol kaun ekj seenen, fa waut daut befriede Läwen es. Hia bennen, waut haud ekj hia noch mol aules bennen? Daut eene, aus ekj kjlien wia, aus de Kjinja deeden mie narken enne School un to nuscht moaken ooda waut emma. Ekj weet nich, nä. Veleicht es daut wäajen waut ekj mien Läwen emma jefeelt hab, ekj mott mea doonen, ekj mott bäta sennen, ekj mott huach aunjeseenen sennen ooda waut emma. Ekj well wäa sennen. Veleicht es daut wäajen, ekj weet nich, nä. Oba doa hab ekj met jedealt, aus ekj Jesus aunnämen deed, un ekj hia sennen doo, nu opp eemol meent daut nich mea, wäa ekj sie. I don't care, wäa ekj sie. Ekj sie een Kjint Gottes. Un kjeena, ekj bruk fa kjeenem sennen schaftich to moaken. Ekj bruk to kjeenem wiesen, wäa ekj sie, woo väl Krauft ekj hab, ooda waut ekj fa eene Oabeit hab. Fa Mana es daut sea soo, oh, waut deist du? Waut schaufst du? Oh, ekj sie een Unjawieet, ooda waut emma. Fa Mana es daut met soo. Fa Frues, ekj weet nich mea, waut äa Dinkj es. Oba wan eena ieescht een Kjint Gottes es, aul daut meent nuscht mea. Nu doo wie ons aun sikj de Feet wauschen. Nu sie wie aula äwareen. Ekj bruk nu nich mea aul miene Energie spenden om proowen wäa to sennen, wan ekj sie aul wäa. Daut es een sea frieet Läwen, wan eena ieescht kaun nich mea proowen, de Menschen waut to wiesen. Bloos dolla focussen daut aun daut. Un ekj doo daut nich emma fein. Oba hia es noch eena. Soo, disen haft mie frie jemoakt, oba hia es noch eena bie. Un doa sent mea aus bloos twee. Oba disen hia es een Jeschicht, waut een Stekj trigj passieren deed. Un ekj well daut metdeelen, nich toom puchen. Un ekj hab daut nich ea metjedeelt, wan ekj well nich puchen doaräwa. Oba dit es soon feina Example of waut et deit, wan wie doonen met dise Dinja dealen. Nich bloos opphacken, toomoaken. Wan daut es, waut wie doonen, wan wie oppwaussen doonen, kjemt daut em Kopp nenn, ah, no. Bloos vejäten, vejäten. Daut woat kjeena weeten, waut kjeena weeten deit, daut woat kjeenem waut doonen. Doa woa wie lota een Dach veleicht. Veleicht woa ekj doa gaunz von vejäten. Daut woat metschlapen. Daut woat metschlapen. Un du woascht et emma wada trigj em Kopp nenn kjrieen. Soo, ekj sie wada jebuaren. Dit es, waut ekj stälen deed. Veleicht 5 Dolla wieet, waut ekj stälen deed, nä? 5 Gallon Diesel back then es veleicht weinja aus 5 Dolla jewast. Ekj wia wada jebuaren. Ekj wia aun Fia fa Jesus. Jesus haud mie aule Sinden vejäft. Oba foaken aum Sindachsmorjes, aus ekj foadich ben, wia auleen wachten fa miene Fru toom komen, dan kjeemen mie de Jedanken nenn. Nich bloos hia soo, oba ekj weet daut noch sea goot hia soo, wäajen hia wia een Maun en dise Kjoakj ben dän Dach, un daut wia dee, von wäm ekj jestolen haud. Un dee weet uk nich, daut ekj jestolen hab. 15 Joa trigj, 10 Joa trigj, waut emma daut es jewast. Ekj sie een Christ. Gott haft mie aules vejäft. Oba dit blift doabie. No, ekj woa een Dach, ekj woa een Dach noch met dän räden un to Gott Hoot froagen. Daut es mol soon kjlienet Dinkj. Oba emma wada kjeem daut fresch nopp. Emma wada kjeem daut fresch nopp. Un dan, okay, een Dach noch foa ekj no Staut un daut ekj Jelt rutnäm. Ekj well am dee auftolen, ooda ekj well am väl mea Jelt jäwen, daut ekj kaun loos sennen doavon, nich? Un ekj druach daut met. Ekj haud daut en miene Jelttausch benn, druach daut met un dan, oh, dan haud ekj doavon vejäten, aus ekj doa verbie foaren deed. Un wia ekj wada tus, un dan, oh jo, daut fält noch to doonen. Okay. Un een Dach dan deed ekj daut. Un dit es wundavoll. Ekj fua doa han un hee deed Graus haben. Un hia opp met Graus haben, kjikjt hee mie aun. Waut well dise hia? Un säd ekj: "Hey, ekj sie Willy Peters, kjanst du mie?" "Jo, jo," hee jleewd, hee deed. Un säd ekj bloos, hey, kjlien bät romdriewen, dan säd ekj bloos: "Hey, ekj sie hia jekomen toom waut äwareen moaken met die." Un weetst waut, ekj well mie goanich halpen loten. Ekj well mie goanich befrieen. Daut haud ekj aul aula jedonen. Oba nu hab ekj Jesus mien Hoat bennen un de Heilje Jeist. Un dee schauft, dee schauft. Dan säd ekj to am: "Hey, 10 Joa trigj, waut emma daut es jewast." Ekj säd am krakjt waut ekj jedonen haud. Un ekj säd: "Mie deit daut sea leet." Ekj säd: "Ekj haud daut aul met de Boss berät dan, dän sien Unjawieet. Ekj haud daut met am berät, oba ekj haud mie nie nich Fräd jefungen doaräwa." Un weetst waut dee deed? Dee kroop rauf vom Graushäwa, dee road, jeef mie een Hug un säd: "No, dit Jelt bruckst mie nich jäwen." Dan säd ekj: "No, dit es dien Jelt. Dit es, ekj mott tolen, ekj well loos sennen, dit woat mie halpen." Okay. Dan säd hee: "Du motst aulem dit sajen." Hee säd: "Ekj hab soo väl Dinja must derchschaufen, soo aus dit, krakjt soo aus dit." Hee säd: "Aule Menschen motten daut doonen." Un weetst waut? Bat doatoo, wan ekj dän Mensch seenen deed, ea ekj äwareen jemoakt haud, waut fa Jedanken haud ekj jehaut? Ah, wan daut daut weeten deed? Man, ekj woa noch. Jiedet Mol, daut ritt mien Hoat drauf. Nu, wan ekj dän seenen doo, waut ekj haud noch goanich jeseenen, nich, ekj haud noch lang nich jeseenen, nich, oba nu, wan ekj doaraun denkjen doo, man, daut wia eene goode Tiet. Waut brukt daut toom Heelunk kjrieen? Krakjt aus du 16 Joa oolt best, du hast soone Stisse en diene Tausch bennen. Un wie rannen dise Race. Un wan wie dise Race rannen doonen, un daut soo schwoa es, daut wie sent bloos nich sea effektiv, dan sell wie ons nich froagen, wuarom droag ekj nich mea Frucht? Un fa mie selfst, ekj mott oppaussen, daut ekj hia nich noch emma Dinja bennen hoolen doo. Daut es nich, daut eena daut eemol loos von es un dan es eena von emma loos doavon. Daut meent, eena mott deemootich sennen un daut opmoaken. Soo, see, dit deit mie halpen deemootich bliewen. Un mie haud ekj daut krakjt jlikj, wäajen ekj weet, wäa ekj sie en Jesus. Oba ekj well junt vea Dinja metdeelen nu, waut eenem halpen kaun doatoo. Soo, Varsch 27, woa wie een Varsch wieda gonen, ea wie doa aungonen. Paulus sajcht, hee deit sien body disciplinen. Krakjt soo aus wie deeden practicen. Wie doonen eemol de Wäakj practicen, eemol, tweemol de Wäakj practicen. Wie kjennen nich sea Frucht brinjen, wan wie nich practicen doonen. Un wan wie soone Dinja aus dit doonen, dan doo wie practicen. Un aus ekj hia jerät hab, wan du äwa wäm jedocht hast, ooda äwa een Dinkj jedocht hast, waut du motst reinmoaken, dan es Tiet toom practicen. Wan du doa bliewen deist, wua du best, un daut bloos aufschuwen deist, woascht krakjt doa bliewen, woascht nie nich wausen. Daut es waut die trigjhoolen deit, toom en Frucht brinjen un wausen em Jeist. Soo, Paulus sajcht, hee deit sien body disciplinen, krakjt soo aus een Baulspäla. Training it what it should do. Dan de latste Varsch, Hebräa 12, Varsch 1. Therefore, since we are surrounded by such a crowd of witnesses to the life of faith, let us strip off every weight that slows us down, especially the sin that so easily trips us up. And let us run with endurance the race God has set before us. Ekj jleich dit. Dit deit daut aula explain, waut ekj hia met junt von jerät hab, nich? Hee sajcht, strip yourself off of the weight that slows us down. Well wie ons loosmoaken von daut Wicht, waut ons raufdrekjen deit. Wuarom? Wäajen dan woa wie Endurance haben. Dan woa wie daut bat de Enj moaken. Wan wie aul dit Wicht metdroagen doonen, wie komen bloos een Viedel von de Wajch un dan jäw wie opp. Woa wie meed. Oba nu, wan wie dit kjennen, dan komen wie gaunz bat de Enj. Dan kjenn wie soo väl lenja rannen un meed woaren. Oba wie woaren doawäajen meed woaren. Oba lang nich soo meed aus wan wie dit droagen doonen. Soo, de vea Dinja, waut wie kjennen doonen nu, von hia wieda gonen, es Numma 1, doot metdeelen met aundre. Wan see sajen, "How are you?" Enne Städ fine sajen. Wan et wäa es, een Frint es, waut du kaust trusten, dan kaust metdeelen. No Jebäda froagen. Un ekj weet daut nu, daut wan eena daut metdeelen deit, wan eena daut eemol opmoaken deit, dan haft de Fient soo väl weinja Krauft aun daut. Daut es daut tweede Dinkj. Name it. Daut tweede Dinkj es, daut daut aunnämen, daut wie ons dise Dinja metdroagen doonen. Nich bloos daut aufschuwen. Wie haben aule painful Dinja, waut ons passieet es. Un wan du nich met daut schaufen deist, dee bliewen doa. Dee bliewen doa. Soo daut Nomen jäwen. Waut es daut fa die? Es daut bullying? Es daut anxiety? Es daut greed? Es daut aufjenstich sennen? Es daut pludren? Es daut, wua aundre die haben jehurt? Ooda wua eene Kjoakj die haft oajch jedonen, wua feelst du soo, eene Kjoakj haft die oajch jedonen, ooda een Brooda haft die oajch jedonen? Doo doa een Nomen jäwen, waut daut es. Daut dredde Dinkj es, doo no Vejäwunk froagen. Un dan daut Vejäwunk aunnämen. No dän Brooda ooda Sesta gonen. No de Partner gonen. No de Oabeida gonen. Waut emma daut es. No dän Frint gonen. Un no Vejäwunk froagen, daut doa kaun Heelunk passieren. Wie doonen väl too foaken denkjen soo, no, ekj sie aul äwa. Ekj hab am vejäft, oba ekj well am never mea seenen, hab ekj mol jehieet. Hieet sikj daut nich soo nu, nä? Toom Heelunk kjrieen, mott doa Vejäwunk sennen. Wan dee daut aunnämen doonen ooda nich, eena kaun doawäajen froagen, ut Leew. Dan kjenn wie onse Tauschen aunfangen rauf to lajen. Un daut vieede, daut latste es de aundre Vejäwunk. Wäajen probably eent von de jratste Dinja, waut ons opphoolen deit, es, wan wie aundre nich vejäwen doonen. Wan dee uk nich no Vejäwunk froagen doonen, wie droagen daut met. Un daut es een schwoaret Load. Wan aundre ons haft oajch jedonen, ooda ons haft oajch behaundelt, wie feelen ons weens soo, daut dee han, daut passieet soo foaken. Un dicht bie to soone Menschen, waut wie leew fa han, soone Menschen, un even en de Famielje bennen, wua daut dan aunfangt, dee räden nich mea to sikj om sikj. Daut es wäajen, wie kjennen ons nich vejäwen. Wie kjennen aundre nich vejäwen. Un soo dan droagen wie daut Schwoaret. Soo, ekj well junt bloos met to encouragen, toom bloos een Dinkj doonen. Wäajen nich aules doonen, waut ekj hia metjedeelt hab, oba bloos een Dinkj doonen, wan du aul weeten deist, derch dise Stund von dise Morjes, daut du waut metdroagen deist, dan doo die deemootjen un krakjt doonen, woo daut loten deit, woo väl Tronen daut jeft, woo schwoa daut es, oba doamet dealen. To diene Elren doavon räden, waut emma, wäa emma daut es, to dienen Frint. Un dan doa trigjstappen un seenen, waut Gott woat doavon moaken. De Heelunk un de Leew, waut doa kaun von komen, daut kjemt bloos, wan hee daut es äwareen moaken deit un met schaufen deit. Lot ons bäden. Dankscheen, Gott, daut du hast een Väabilt jejäft. Aul de Sinden, waut ekj jedonen hab, waut ekj jäajen die jedonen hab, du hast mie dee vejäft. Un du hast ons Leew jewäsen, ea wie die Leew wiesen deeden. Daut du rauf kjeemst aus een Baby un muakst daut rajcht met ons, Herr, du jeefst die selfst opp, daut wie kunnen en Jemeenschoft sennen met die. Doa sie wie dankboa fäa. Halp ons, daut wie nich jleewen, daut wie jrata sent aus daut, daut wie daut nich brucken doonen. Halp ons de Krauft han, de Heilje Jeist, daut wie aula woaren voll von de Heilje Jeist sennen, daut dee woat kloppen un rieten, waut wie daut ieescht doonen, daut wie kjennen frie woaren un noda no die komen un Buße un Buße reisen. Wie kjikjen verwoats, Gott, no dise Kjast, waut du fa ons moaken deist. Wua wie woaren nich mea vebroaken sennen, vebroakne Menschen met veschiedenste Dinja, wua wie hia soo met strugglen doonen, daut wie kjennen en eent sennen met die, daut wie kjennen perfekt sennen dän Dach. Eene perfekte Jemeenschoft han met die un aul de aundre, waut doa woaren sennen. Dit bäd wie en dienen Nomen. Amen. Thank you, Willie.